Kuno soja ta kuwa tresi pa minto ngi usata kuwa tresi mina betona na kinge be kran trakin ani muswati Bochaberi yani weekend my dress bear sai tu musuba mangana kia bon ai kama na gari jogoja buyole Miana. Sikagoja na oboete. Ya yo tatante betin kwani bandon tamet. Oh, ai ngo na kiburuku. Nyomenda. Nyomenda yongole. Ibokyo. Okyondo yomo okyondo. Ni numo chande te kenyoroga. Ai ni. Kumbe ni numo chande te kenyoroga. Barabi. Wono. Ntagetonda ngeli segano obo Antivirus mo Bochaberi. Boso Bochaberi. Yes. So wo semwai. Mauno obo barogia. Ena kumo nangeli. Nche abe biasare bingora bikorane kwandane narangira Antivirus. Na mchibesa. Na inde kuna nche kingwa nakorange Bochaberi okonga 20. Okonga 20. 20 ki. 20 a pound. Singisiri. Oh. Okay. Yono mo nangeli. Okoranga 20 manya kwenda kumuranga ntitini wakoraga siabasa wakorra bandega siabasa wabwata banya gonchongeri ona yoko nga 20 ngene masimaje gari manya kocha na kwa 200 kyo rakale 200 achi tigai oko nga 200 ngende ngore KDF ngoro mosi ngore glucose ngore juice alafu ngore na kinande ga kikeri ora mafuta ya gotioka onjekanga nako nanjeka kora onjeka iga so ngwana 200 semesa gote kokuri biasara yokurangira bantu onjeka na rigeri na koriani kora igo onjeka kabisa okay inkiogori ke uno mo wakochi pesa 200 na kommente mialiende igoro kwenda ngore mbori kwende buchari okay kana monangeli monangeli gocha sawa iko bono chibesi chukwante bibo sokoranga chibesa amanya kwenda komurangi ntitini wakora gasi yabusa chibese natigase mete pare saregete natigari ana matari atika kyo bategari ya bono tindi torio tonga 200 echu kwenda morangeli nchenga ndondi nyegari na nyubuya ai sawa ye kana monangeli lazima twe asinkoro re mpaka sentere bang tu kansana entre bego ndigali sawa na chiri tu kansana tigana morangeli bono kia bana benda kio no atari mwae gari bono sinaki andi onna ori kukurangeli igo nyora segari matai gari enda matari na chiri wikaransa warro oche nako kanyira aya Bochaberi mugambe inkyuta yani uche bakabone inkyuta kwa Teresimiana ndiko bata nimbate sababu ntaseke ndari kubata seki numeto na kina chine mpaka tata utakonyugere ndoche bwona utetukungambira baka tugusoka umetro mugambinde nanda wikonkone no mugambe ogambe seki ndari baka mwana asoboke mabwana tugusoka nsokeki ayi tugusokera wonta inseri mo guswati ne kama selling ka ilinde ngo uche mwana ugasali mukungu mami na kiwanta bete serious numeto na chiwiki bere ndebobe andi butana ngo chole ole bobe njira bero mnyitali na kiwanta bete na kiwanta Bochaberi gento ke twale magosori magosori gento ki pore Bochaberi kwatika Bochaberi tusikana gaiga nando sikumuno mugambe magosori gento ki kero wanta tinseli mo subati one kamoseli omekwanta na weska wasaka nkuangete yani yekoririt amangana yuare no alintu akwante tokakora ngaote binga omusubati nale omusubati nale nyomba na achite onoga achite. What are you telling me? Oganta imoseli kora igaye mugambi tokugambira abantu kenyeruke ma urendo takochura this is my home. Okay. This is my house. This is my compound. How can you come to my compound to kurigia me? So you can kurigi. Asingi njoo ndatin seli musubati wa. That is ya mangana tari ko. Nche muno mugambi tingocha mpaka ngujite mpaka namaguru mpaka kama kurigi. Mugambi I'm married and you know that. Nche go no monto nyomi. Igo nche nyometi. Banga seli. Wanta ti moseli nkamoseli. Oh no. Litanga ngito kwa Teresimiana. Why ngito kwa Teresimiana? Ebinto konte mi bwat mochoko. Bwat mochoko? Numeta much I've spent. Spend? Numetire ngana tumikira soli. How much? Irenga. Numete muna nchomugambi. Numete muna nchomugambi. Numete nchomugambi. Macha gotara gocha iga ngora iga nangocha iga.
Unango chambaka kinyoro ga mpaka konyara abana bande bantu bande maskanda atari gotoka. Ausala bantu bake ne kwari gotara kwari bakwani na kibanga ndretora mbia banga mbusembia bare yamana yo. That is very simple. Nakingo we kanko likia tulipata simiana. Nimbwate sababu senjo kwa nonsense. Na? Nonsense. Nonsense. Uno mwambe kurama. Kaki ebinto okonte bire nonsense. They don't make sense. Ano mugambi kana tayo mugambiga ncheka kino bo mugambi tabo mugambi toko cha kungambira so minje maisha yangu maisha yangu amangana naye wachagete asinchirende ugwante betinga mugakogo na benga buna netigire tari okora kende zina kene lende ncheka tana kende nche kinde mamba tigankole muneta kire okorekana yani amangana yangiri tukuliri ninda kaera igo no ebyo sali mukungo kanga wono omasali bonega wono erokdani ngine nkubeka erokdani ngine ngomasali gochi no metena igo chabeli mangana tabwa machoka nkamoseli nkamugurire nyumba nkagurire nyumba nkamveko inda yoche omenye mwana omenye nanche umako ntabina bintu mbiyo don't dare me you na kibono tiga konchesa mugambi amangana yaringiri tukuliri nenda kwanza bo nikachanga nchirate iyo ora nchirate gacha mwane nkarora iga njoro mukungu nyomire engechogete kwanza genteke nene ensikire amasikani yalinyiri kenyoreke arama lakini ngosikirete nakina gosete mpaka ngatakatiga nkorosi ondosi na yombeketega ona ana maria etitosio evono nkiori kukonza kwa Nyanchoka ke gomete Antivirus. My dear. Ichi wasiane antivirus atakumbota mugambi. Kora atiga. Namwane. No kere mwago ekire kinyoro kiane. Okine kinyoro kiane. Tarinje. Ekire kinyoro kiane. Ando wikokra munatake. Kwanza nakigwacha simya utimbo atetene sababu. Ebintu konta evidence. Sababu mbiri nonsense bikumeke senza senge njongo atetene musubati nkamasira musubati. Na ande avocado a lot of money. Ejinta ntabete plan. Elibu 1000 bob elibu. Elibu nero kocha konyogerera mwanega. Nyengega. Nonyibwate. Ere nikyo kone nebya siba singi. Yani ngiri tukene nkali. Ekarokwa nchonombe ko ngane karo mugaso ekabune bituma. Ngiri kwa ngani. Lazima kwa kongorera soda ndikira ko ngane bitocha. Tumanye ko gamba. Mtu agambete. Tukaigwana. Nothing was for free anti. Igu. Nothing was exactly ditangani ekia baba igunte ndetongi gubya sana. We ko aye baba igwa. Ndeti kunya ndeti kukubiruka. Mugambi nuna akotebya gambira bante kenyoro takongambira nje Bochaberi gentoki no metu nangi gwete ki ebrukunyo bona shida yangu ikamwana respect him I'm given igo nje kwartero koboko iga mugambi kwartero koboko mugambi no gamba sachin no kwata kego igekene yekira so wansa kondutero koboko ebintu twari magosori ki mbako musote namo mosere tu musobati inseti musobati watabana bana bonto gozo musacha kiera gotebi kuno mukungu ndenga serio mukungu aserio mukungu no musacha ichogete muta kontebi kanga gotebi ayo musacha borongo what abongo tiyo chesa mwananchi tiago chesa mwananchi don't make me deal with you. I'm not afraid. Ngote bibi chani mani bicheka bigo saliga ube bisaliga mwagobe kanyete njo umugambi Nkyokanete. Don't dare me. We. Tiago, I baba Tiago ndea, Tiago ndea. You cannot waste my money. Nchirateyo mugambi. Nchirateyo ora aribesa chiane. 1000. Soko mugambi. Nchirateyo. Tali ichioka. Garama ambao nimegaramika. Kwa wanakijiji, si kwangu Bochaberi mimi. Na wacha somo swati unasereti. Tiago lina kucheze kinyorogioka. Kwa kule nyombo bote jibasibire. Nchiraki mugambi. Is it 2 shillings? You're telling me nonsense. Na mawasi igamwane. You know what? This is my house. You know what? This is my home. My gate. Rorabiya, manata wonchokera. Mangana monchokera. Kabionchoke. Mugambi. I'm not afraid. Omo gusia temneke obore maigoro bore. Mugambi. Igoro robiya tindangere ndete aba muraba nega igaba. Ke biyamono soro. Biyamono. Kwenye pesa yana atiri no nyani ngombia kwa yakendi na. Biyande na tare kinyoro iga. Kunya kuri na ki amanganare. Mangana biyare makora tere report bano. Report ya mangana jindagira. Na kinko nya gotara iga kubona ki nkikiaba. Nabo. Na nki presa ko chandikira ndo muntu ri chakiro to chan. Bono. Chandikira bae. Tani mana nabwate twara kula nere iga. Kurende tiga bantu basikaba gambi.
Amasikani amasikani namaya asenge nchonde bwango ketora ne ande ndete kunteto korwa service matena ano muntu wa masikani na ndekera kwa chire igatwa gosoba akoera zire mimechando bira bibire bitatu na ona tema kunya kona nere lakini ndoche bina sincha kubiruka uchigoro tiga etora kwana tukwane baadaye mbia mono kabisa mbia kabisa oyo umra kwa mochorde riara ega tari bobe asante okay kwanza baki simna yake ruga tiga na bwata sawa mugambi ayo murai mugambiganda bya nyasayo yo setani mbia kabisa umugambi mwane muone airport yenareta ndo kwana na mutema ngana bera tata kinkuriti na kiwo cha biri ukukwana iga no mwane iga atari ngambo umugambi agambe obe mugambi no mugambi lakini Osoro ndi mwali na bwatani yabo Osoro na to chaka kondiki mwana ka pressure mkwate ne eriguru onye mugambi cha kusaba ndurane na bakwanta bingo mugambi munere mwanya bantu bakwanta binga chota bwega na iga igangechi algo chabia kwanza na kiago cha kwanza kolire bobe sana ene compound yane amangana yegasi yekenyoro yakiango ala ntebinya ndo bisi kona mangana direct acha kokonya ndwera igacha kokona mangana yegasi lakini kiago cha compound yane tari konganya ubisi gari ngendo tuchukora ne binde aracha kokorigie compound we compound imoro cha kongomani ki gasi njiro tutakorete gasi ki ola ege ntoko kora na ikura bagana ayi lakini ndo mugambi manyete buno komo entertainment mbo ndo ikuru entertainment package buno komo entertainment na kuira yons bono la ndeta sali bi tongechi to ya kali buno mondo wa hello abantu ba mitando sia semuri mbia mole habari senu mbia mono kagima twache gano mwanchio yone untigete na ndakairana twale mera iria mangera ma tokunya ukwane mtominde utabia mano sawa twacha gaga ko batabinga akinu na baya mu to support kuriri twacha kerete ko gosenga ai oyari kubeke yanga ya tiga obe kurunga ki bakabono mwabere na intu ene toko basawanga ki onde karo tara subscribe otara kuneke wange ngende kiki wali subscribe yako ba red karo subscribe ti yaba grego subrak kara kiri omago kuna neke ngere ne twege chenji kara ekengere kirime tenki yo konya onyaga video ka bekiru nende tuli YouTube gali igoro gali okweresana ki NDIZI TV yabekira agantu gete naye kwa munyokoro obuno bangaini naba ibiri nesi tari bantu bose bamanyete ndabye kanate obo ngaini obo tari bantu bose barabo bwate barto kontebi hande mbako notisinga mbiyango bakonya turi ba subscribe ono rio mbayo bange bakariko watch batara subscribe nande bagocha kore binde bacha kubolinga kelike munte igete rosenga ai ngayiate no utamanye nakakengera ukali muto nande totebi yonde kanate kune kengere ke kora tara notifications okune negente kikaren ai bono abumo yo muito kwa bete ba te like mwakora like na comment na share na ndimwata ya bantu ntomale okunya kubeka ebintu byago chinsa igati metiki yoti yabali bali usange mieka yabo ni menga chizonga asna to algo ikanya sa bange chizonga ngiamona